Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel pour ozordi, le 3 Oktob. Nou konmans avek bann gran tit. Papye vote pour eleksyon prezidansyel ek Lasanble Nasyonal in ariv dan pei ozordi bomaten e delegasyon ki ti'n al sirvey papye vote kot i ganny enprimen i an karantenn. Dimoun ki eksport plis ki 20 kilo pwason lo en baz komersyal pou aprezan bezwen serten sertifika, sa avek bi pour pli byen kontrol e zer stok pwason. Apartir le 15 Oktob, etranze avek fotografer pou pey 100 roupi pour vizit Misyon Sans Souci. Fondasyon Leritaz i dir zot pe ramas larzan pour fer sa landrwa vin pli akeyan. Nou pas lo bann detay. Lotorite Lasante Piblik in anonse ki en lot dimoun ki ti dan son fasilite karantenn, Berjaya Beau Vallon Bay, in teste pozitif pour COVID-19. Sa dimoun i annan 40 an e i reste Cascade. I en Seselwa lorizin Endyen ki ti ariv dan pei sorti Lenn le 22 Septanm. I ti vwayaz ansanm avek sa dimoun 70 an ki ti teste pozitif yer e zot ti partaz en lasanm. Sa nouvo ka napa okenn sentonm viris COVID-19. Toudmenm, in ganny transfer kot sant izolasyon e tretman pour sirveyans e swen neseser. Papye vote pour eleksyon prezidansyel avek Lasanble Nasyonal in ariv dan pei bomaten ansanm avek Sef Egzekitif Komisyon Eleksyon, akonpannyen par en manm Komisyon Eleksyon e reprezantan parti politik US, LDS e kandida endepandan. Sa group dimoun ti'n al swiv prosedir enprim papye vote Dubai e zot ti al direk dan karantenn, me papye vote li in ganny anmennen dan en landrwa sekirize. 6h23 bomaten, vol Emirates EK 705 sorti Dubai ti ariv kot Erport Enternasyonal Pointe Larue avek papye vote abor e osi en delegasyon sis dimoun ki ti'n al siperviz prosesis enprim papye vote, e sa i konpri Sef Egzekitif Komisyon Eleksyon Manuela Amesbury, manm Komisyon Eleksyon Henry Bastien, reprezantan parti politik United Seychelles, US, Linyon Demokratik Seselwa, LDS, reprezantan kandida endepandan e en zofisye lasante. Apre ki zot ti'n fini fer bann formalite, sa group dimoun ti al direk dan karantenn konman prekosyon an vi sitiasyon COVID-19. E pour rezon lasante, zot pa ti kapab koz avek medya. E la, Madanm Daniella Larue, ki en manm Komisyon Eleksyon, ti pran responsabilite papye vote. Ler bwat ti ganny tire dan kargo avyon, i ti ganny dezenfekte e answit Madanm Daniella Larue, akonpannyen par Tyermenn Komisyon Eleksyon, Danny Lucas, lezot manm Komisyon Eleksyon, reprezantan parti politik US, Jocelyn Humphrey, LDS, George Madeleine, One Seychelles, Alain St Ange, e reprezantan bann lorganizasyon non-gouvernmantal ki pe obzerv eleksyon, parey ARID ek Citizen Democracy Watch Seychelles, ti enspekte bwat. Ti napa okenn reprezantan kandida endepandan parmi sa group. An tou, i annan kat palet avek bwat vote ki ti'n ganny byen anpakte. Ladan, i annan 76,000 papye vote pour eleksyon prezidansyel e 76,000 papye vote pour eleksyon Lasanble Nasyonal. Bann papye vote dan sa karton i aparet dan lord swivan ki ti donnen zour ki prosedir nominasyon ti fer. Lo papye eleksyon prezidansyel, i annan kandida LDS premye, swivi par kandida parti US e answit kandida parti One Seychelles. Lo papye eleksyon Lasanble Nasyonal, parti LDS i premye, dezyenm One Seychelles, trwazyenm Lalyans Seselwa, katriyenm kandida endepandan e senkyenm parti US. Apre ki Komisyon Eleksyon, obzervater lokal e tou parti politik prezan ti'n satisfe avek sa ki zot in war, bann bwat vote ti ganny met dan pick-up. Nou'n obzerve tou byen, tou dimoun i ti pe obzerve, nou'n satisfe lo sa fason sekirite ki'n ganny fer ziska la, kot in met dan transpor. E selman from la, apre nou bezwen obzerv sa bout ki reste pour arive ziska son destinasyon kot i pe al ganny sekirize. Oke? Nou satisfe ziska prezan. Nou'n kapab obzerv byen akoz nou'n al pros avek ballot paper e tou dimoun i satisfe, osi bann sa lekip eleksyon, bann lekip politik, zot ase satisfe. Nivo sekirite avek lenspeksyon ki'n ganny fer, ou ok avek? Yes, satisfe. Oparavan nou pa ti pe tro war, me apre letan nou'n al en pti pe pli pros, nou'n kapab war pour dir i ok. Answit, sa 152 000 papye vote ti kit Erport Enternasyonal Pointe Larue, eskorte par lapolis ziska son destinasyon sekre kot i pou ganny byen garde. E Komisyon Eleksyon in osi donn SBC enn de interview ki zot in fer Dubai avan ki zot ti vin Sesel. I ti en process ki in al ase smoothly. I enportan pour mansyonnen pour dir a tou lenstan, in annan reprezantan sa bann reprezantan parti politik, e tou desizyon ki'n ganny pran a sak letap, zot in ganny involve ladan. In annan lenstans kot kestyon in ganny demande, e a tou letap, leksplikasyon in ganny donnen. Tou aktivite ki'n arive in ganny antre dan lokirans e nou'n rekorde. Nou'n fer an tou, nou annan 75 900 papye pour prezidansyel, apre pour Lasanble. Sa de papye, sa de batch papye in ganny pakte separaman e sak pak in ganny pakte par son distrik. Mon quite impressed avek the quality of printing e bann sekirite ki'n met lo papye ki pou fer sir ki sa eleksyon i mars byen. Me la nou war ki i vreman, vreman bon. Nou kapab dir sa lekip, nou kapab kontinyen travay ansanm. E nou pe travay pour Sesel e pour Seselwa. E sel keksoz ki annan pour nou fer la, se nou pe esper eleksyon, nou pare pour eleksyon. Nou kapab ozordi dir pour dir nou ansanm nou'n prodwi en papye vote pour pep Seselwa ki, a mon avi, napa okenn bann zafer trik ouswa okenn bann zafer keksoz ki'n ganny mal fer. Apre, avan nou kite osi, nou'n fer nou tes 48 hours prior to departure. E nou tou nou'n ganny nou rezilta, nou'n fer nou bann health authorization pour nou kapab reantre dan Sesel. Nou tou nou'n ganny nou laprouvasyon pour nou kapab retourn Sesel. E Komisyon Eleksyon in dir ki dan lasemenn, zot pou rankontre medya e zot ava donn plis detay lo prosedir enprim papye vote Dubai, en parkour ki ti komanse depi Sanmdi pase. Dimoun ki eksport pwason pour fer biznes par lao 20 kilo pou aprezan bezwen en sertifika lo lorizin sa bann pwason, en permi eksportasyon ek en permi lasante. Konsey Minis ti aprouv sa desizyon dan son rankont resaman, sa i a permet annan plis kontrol dan sa sekter. Pwason i en komodite ki en kantite dimoun konmela ki pe vwayaze i anmenn pour zot fanmir e zanmi aletranze. Kota maksimonm ki zot in gannyen pour anmennen i 20 kilo par personn. Sel prosedir ki zot bezwen pas ladan se rod en sertifika lasante. Me pour dimoun ki pe eksport pwason par lao 20 kilo pour fer biznes oubyen ki form par kargo ler en dimoun pa pe vwayaze, zot bezwen ganny en catch certificate e osi en sertifika eksportasyon. Sa i en regilasyon ki Konsey Minis in aprouve dan en rankont resaman. Si mon pran sa bwat pwason, mon pa pe travel sa zour, mon pran li, mon met li dan kargo, i kapab 5 kilo, mon pou bezwen export permit. Pou bezwen dir kote ou'n ganny sa pwason. Si mon pa'n aste li dan en lenstitisyon komersyal ki pe vann pwason, mon pou bezwen dir kan ti ganny lapes, kote ti ganny lapes, mon pou bezwen tou lenformasyon from SFA. Sa regilasyon i osi adres serten labi ki serten dimoun pe fer ler zot anvoy pwason aletranze. Annan dimoun pe bypass sistenm, akoz zot pe vini zot lapes, e zot pran ta pwason, zot eksporte, san en health certificate, san export permit, e sa i met en constraint lo louvraz SFA, akoz i bezwen konnen konbyen pwason ki annan dan lanmer, son management of stock, e tousala i pa pe konnen akoz i pa pe ganny rekorde pwason ki pe ganny sorti osi. Dan nou Mahé Plateau Co-Management Plan, i deza annan endikasyon ki bann lespes pwason pe ganny depleted, ok? E sa i dapre lo data ki SFA i annan. Me si i annan data ki nou pe manke, Petet sitiasyon pli grav ki nou pa konnen. Ou konpran? Se pour sa rezon ki mon pe dir ou ki sa bann pratik ki pe anpes SFA ganny serten data. Msye Talma i osi dir ki sa catch certificate lo lorizin sa pwason ki'n ganny lapes i enn bann egzizans ki bann pei enportater pe demande. I dir lentansyon se fer en sistenm pour fer sir ki tou keksoz pe ganny fer dapre lalwa. Ki nou anvizaze fer, se ki nou annan en catch certificate system nasyonal. Savedir tou pwason ki pe ganny eksporte, ki bezwen export certificate, sa demann i bezwen ganny akonpannyen par en catch certificate. OK? En catch certificate, son purpose, se ki i pour traceability. Traceability sa pwason, pour nou fer sir ki nou pa pe eksport pwason ki'n ganny lapes ilegal, OK, ouswa pwason ki pe ganny eksporte par en eksporter ki napa en license, ki pa legal, OK. E sa i enportan akoz si ou pe eksport pwason ilegal dan en pei, sirtou Linyon Eropeen, OK, e Lanmerik, bann lezot pei osi tou, i kapab en gro risk pour nou lendistri lapes Sesel. Akoz si pwason ilegal i deza, i ariv dan en pei parey nenport ki pei Linyon Eropeen, e zot dekouver ki sa i en pwason ilegal, i pou montre ki nou sistenm Sesel, lotorite konpetan Sesel, i pa pe fer son louvraz. E nou kapab ganny yellow carded or red carded by the European Union ou nenport lezot pei dapre ki zot regilasyon nasyonal. Nou ti esey ganny kontak avek plizyer biznes ki eksport pwason, me zot pa'n pare pour fer komanter lo sa regilasyon. Apartir le 15 Oktob, etranze ki pe antre Misyon Sans Souci pou bezwen pey 100 roupi. Bann dimoun ki osi anvi tir portre e fer video zot pour biznes pou osi bezwen peye. Menm si napa twalet ek lezot fasilite, bann etranze pou bezwen peye 100 roupi pour apresye labote sa peizaz ki Mission Lodge i ofer e patrimwann istorik Sesel ki sa landrwa i fer parti. Dimoun ki pou tir portre parey sa de viziter pou bezwen peye ant 1000 e 2000 roupi. Sa i pour bann etranze. Biznes Seselwa pou bezwen peye ant 300 e 1000 roupi pour tir portre ou fer video. E pour bann dimoun ki vin marye kot Mission Lodge, zot pou bezwen peye 500 roupi pour 1 erdtan ou 1000 roupi pour en demi zourne. Nou mazinen pour dir i sa moman, vi ki touris pe konmans retournen, pour nou konmans fer sa bann diferan fasilite ki i enkli lo lokasyon. Premyerman, nou pou konmans fer sa entrance fee. Sa i pour zis bann etranze, i pa pour Seselwa. Seselwa pou kontinyen rezouir sa landrwa pour nanryen. Etranze pou pey en pri ki 100 roupi par personn, e bann marmay anba 12 an nou pa pe peye. E sa i plito pour nou anmas reveni, pour nou kontinyen fer mentenans isi, isi. Zot vwar, tou le semenn nou bezwen monte, koup zerb, fer sir ki i annan, ki reste prop, e i kout nou pa mal larzan. Alors, nou mazinen pour nou kapab ganny en pe reveni, e nou annan lezot proze osi ki sa larzan nou a kapab servi pour nou fer bann lezot devlopman isi kot Misyon. Byento, twalet, en gran balkon kot lantre e osi trwa stati ki pou fer rapel listwar bann dimoun ki ti viv la dan bann lane 1845 pou ganny enstale. E sa, i pou ki bann viziter kapab reviv sa ki'n ariv isi e osi apresye sa landrwa. Sa proze, mon kapab dir dan li menm, i preski overdue. Akoz pa bliye, sa en sit istorik, en sit ansyen, e Seselwa pa konnen ki ti arive isi, plis ki sa tan pase. Donk sa moniman i fer nou rapel ki rol Sesel in zwe dan sa ki nou apel slave route, the African slave route. E sa moniman i en memwar a sa bann zanfan ki ti anmenn la, e sa bann zanfan sete kwa? Sete the founding families of some of today's generations. OK? Plen Seselwa ozordi i kapab tras son bann zanset isi anler. E si mon pe koz 1870, ler sa landrwa ti ouver, e kareman, en dimoun i kapab dir ou son great, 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 great grandfather ou great, great, great grandmother ti isi anler. Donk, i pa telman lwen dan zistwar. Donk, i bon pour nou annan sa moniman pour fer rapel. Seychelles Heritage Foundation i esper ki avek sa nouvo lenfrastriktir, Mission Lodge pou ganny rekonnet konman en patrimwann mondyal limanite anba l'UNESCO. Fason ki Mahatma Gandhi ti arive fer serten lakonplisman lo nivo sosyal e politik atraver bann protestasyon san vyolans ti size en konferans alokazyon son laniverser 151 an. Mahatma Gandhi ti sa personnaz prensipal dan lalit pour lendepandans Lenn. Sa konferans in organize par O Komiser Lenn pour Sesel an partenarya avek James Mancham Peace and Diplomacy Research Institute kot Liniversite Sesel. Konferans ti fer kot restoran Nyayopi, Providence. Mahatma Gandhi ti ne le 2 Oktob 1869, Porbandar dan Lenn, e ti mor an 1948. Son vre non i Mohandas Karamchand Gandhi, e Mahatma i selman en tit ki vedir Great an Angle. Le 2 Oktob i laniverser sa gran personnaz ki ganny rekonnet dan lemonn antye pour travay ki'n fer e fason ki'n fer protestasyon san okenn vyolans pour akonpli progre sosyal e politik. Dan en konferans, bann partisipan ti aprann plis lo lavi Mahatma Gandhi e son mwayen protestasyon ki'n servi pour sanz serten fason fer dan bann pei kot in ale. E ti osi fer plizyer protestasyon san fer okenn vyolans. Enn bann prezantater, Profeser Emerit Dennis Hardy, ti fer resorti ki Mahatma Gandhi i annan bann bon ideolozi e lemonn i devret gard son bann lansennyman e pratik li. He is known most of all for non-violence and peaceful protest. But this man, throughout his life, pursued that ideal, and our hope is that we can keep that ideal alive. What he's taught me is you must never give up, that there is nothing too small that you shouldn't be dealing with. And the great thing about Mahatma is he dealt with very detailed things in villages, but he also worked at the national and international level, and he was a leading figure behind Indian independence. Dezyenm Sekreter kot Lofis O Komiser Lenn pour Sesel, Harsh Chirana, i dir ki sa konferans i form parti en gran selebrasyon ki zot in konmanse depi 2018 pour komemor laniverser Mahatma Gandhi. Our foreign policy is largely based on Mahatma Gandhi's ideals. We believe in non-violence and peace. We believe in friendship towards other countries. In Seychelles, Government of India has embarked upon a lot of developmental corporation works. Mahatma Gandhi, as we saw today, believed in local community-based development. We have in Seychelles started a group of projects called High Impact Community Development Project. These projects are community-led and community-based. These projects are small in nature, but oriented towards community, and we have already started work on 33 such projects. And as the High Commissioner explained, we have completed several of them. 12 of them has been already inaugurated, 19 has been completed. In our office, we do believe that the core belief that Mahatma Gandhi held was that every human being is good, and we try to treat everyone in the same way. E lo kote biro O Komiser Lenn pour Sesel, zot kontinyen travay an kolaborasyon avek Sesel pour promouvwar bann bon valer e prensip ki Mahatma Gandhi in ansenny zot. Nou pou zis revwar bann gran tit avan kite. Papye vote pour eleksyon prezidansyel ek Lasanble Nasyonal in ariv dan pei ozordi bomaten e delegasyon ki ti'n al sirvey papye vote kot i ganny enprimen i an karantenn. Dimoun ki eksport plis ki 20 kilo pwason lo en baz komersyal pou aprezan bezwen serten sertifika, sa avek bi pour pli byen kontrol e zer stok pwason. Apartir le 15 Oktob, etranze avek fotografer pou pey 100 roupi pour vizit Misyon Sans Souci. Fondasyon Leritaz i dir zot pe ramas larzan pour fer sa landrwa vin pli akeyan. E se la osi ki nou termin bilten. Mon a dir ou mersi bokou pour swiv.